Rasulullah. Ibu bapak ingkang kula hormati, monggo kita lajengaken acara pengaosan menika. Inggih menika inti pengaosan utawi tausiah ingkang badhe dipun sampaiaken dening Ustaz Muhammad Rifai SPD. Dumateng Ustaz Muhammad Rifai SPD, monggo. ولكن حسبنا يغنيك عودتنا إلى الدرب بعودتنا إلى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah, summa alhamdulillah ala jami'i ni'amillah. Wassalatu wassalamu ala Muhammad Rasulillah Muhammad ibn Abdillah alladhi huwa syafi'ul ummah la nabiyya ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadirin sekalian, sahabat ulama ma'azza al kurama yang kami hormati segenap para alim, para ulama, para kiai, wabillahi khos panjenenganipun Romo Kiai Haji Dr. Andes Nur Hayat MSI. Beliau minangka dosen kula nggih atosipun nggih guru kula. Kalau S2 di saat kedua menikah riyen bapak yang saking muridipun kata kata saya kalau nanti bapak ketua komite serta segenap wakil kepala madrasah MTS Negeri 1 Sragen Gudangi Casandi MTS Negeri 1 Sragen Ngaten saya telah hormati segenap staf karyawan dan juga dewan guru pendidik murabiruh wonten MTS Negeri 1 Sragen yang kami banggakan. Alhamdulillah wa syukurillah. Syukur puji kita kepada Allah ilahi Rabbi yang mana pada pagi hari ini kita bisa berkumpul bersama tawajuh taqarruban ila Allah, mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam kerangka agenda pengaosan ngaji nggih. Ngaji nggih. Ngaji menika turunipun nglatih agar kemudian kita itu menjadi orang yang terpuji. Pemintaipun kersanipun nggih pinuji, lampahipun nggih terpuji, nggih kersan dados manungsa ingkang aji. Aji niku turune berharga, ngoten nggih. Aji menika berharga. Mula nek wesi diarani wesi aji niku jarene wesi sing berharga. Ada kalangan orang tertentu niku ngarani wesi aji menika juru setiap malam tertentu atau bulan tertentu niku didusi. Sampai kiamat. Para hadirin para ustaz yang akan saya hormati. Awalan marilah bersama kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan rahmah dan nikmatnya kepada kita dan bersama membaca hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Mari alhamdulillahirabbil alamin. Mari alhamdulillahirabbil alamin. Cetha Allah kang kuwasa ngendika wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Di saat dimana kita menghitung nikmat Allah, tentu kita tidak akan mampu menghitung nikmat Gusti Allah. Bahkan saben ambekan kita nikmat napa boten, Bu? Nikmat napa boten? Nikmat ambekan nikmat, kedep nikmat. Ternyata tidak bisa kedep niku yo gregetno niku. Ibu bapak semua yang kami hormati, itulah kemudian kenapa di saat kita berzikir pada sholat niku subhanallah terus alhamdulillah salajeng Allahu akbar. Pada saat kita berzikir alhamdulillah
Dan setiap lafaz kita melafazkan lafaz alhamdulillah itu seharusnya kita harus mensyukuri salah satu nikmat Allah yang bisa kita hitung. Alhamdulillah ya Allah, Engkau telah memberikan aku telinga yang kanan yang baik. Pernah nggak kita pada saat berhenti kita alhamdulillah itu diparani kepada hal yang sakit kita syukuri. Nanti nambah betul. Turun ya latihan. Alhamdulillah ya Allah, Engkau telah memberikan aku telinga yang kanan dengan baik. Oleh karena dengan telinga ini saya bisa mendengar dengan baik. Alhamdulillah ya Allah, Engkau memberikan saya telinga yang kiri dengan baik. Ya Allah, alhamdulillah jenengan maringi kula pandangan kanan yang baik. Engkau memberikan saya pandangan yang kiri yang baik. Engkau memberikan saya nikmat tangan kanan yang bagus. Engkau memberikan saya nikmat tangan kiri yang bagus. Ini tentang a'dha. Alhamdulillah ya Allah, Engkau memberikan rezeki yang halal dan thayyib kepada saya. Alhamdulillah ya Allah, Engkau memberikan kami keberkahan umur. Alhamdulillah ya Allah, Engkau memberikan putra-putra yang soleh dan salihah. Senajan pangapunten hadirin. Suatu ketika mungkin mriko lak ngaten. Mungkin sebagian dari anak-anak kita menika anak sing dhewe menika bedangel. Dangel niki pripun niki? Salihah, boten salihah. Kadani Pak di kemudi misal. Kadani bapak nyentak, kadani bulan gugu, kadani simbah bantah, kandani Pak Lik malah melilik, kandani Pak Di malah tambah gumedi. Kon sekolah wegah, kon ngaji hari gini ngaji jare. Kon nang omah malah ngedoli gabah. Pokoknya gawene isone kur gawe susah. Tetapi bisa nggak sih kita memberikan hamdalah kepada putra kita yang seperti itu? Saged napa boten? Lho mosok ngoten di alhamdulillah Pak Ustaz. Pangapunten hadirin. Sak dablek sak beling-belingi putra wayah kalau telah panjenengan sedaya. Ada satu sisi titik yang bisa kita syukuri. Karena sebab kita bisa bersyukur itulah kemudian Allah akan membukakan nikmat yang lain. Akan membukakan nikmat yang lain. Wonten tiyang kang dhewe menika pangapunten sakit diabetes. Sakit diabetes niku sing diserang napa hadirin? Napa? Pankreasipun. Kebanyakan orang kemudian mengeluh oleh karena pankreas yang tidak berfungsi dengan baik. Tapi kenapa kalau kita tidak berpikir yang positif, kemudian kita mensyukuri sedikit pankreas yang masih berfungsi, sedikit pankreas yang masih baik. Dari pankreas yang tidak berfungsi ini mboten mungkin 100% rusak kabeh. Pasti akan ada sebagian itulah yang kita syukuri. Lah, itulah yang kemudian menjadi syifa, menjadi tombo, menjadi obat. Karena apa? Kita bisa berhusnul langsung ke dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maka nyuwun pangapunten. Terkadang seringkali benar adanya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an berfirman, "Wa khalaqal insana halu'an." Allah menciptakan manusia menika nggih gersulo. Gersulo. Bukan Allah menciptakan dengan gersulo mboten, tetapi memang manusia itu diciptakan kon gersulo. Pangapunten, awake sebinten niku satu hari itu gersulo ping pinten niku tingane. Oh gersulo terus itu. Apa meneh dadi guru niku kita kadang gersulo napa sore niku. Ketemu anak sing beling kata alhamdulillah anak beling iki wis ladang jariah tenanan. Nate ngatene ke Bapak-Ibu. Atau anak beling bocah beling kok iki anake sapa? Wah, ada nih yang angel ratu. Para rawuh hadirin sedaya kata sahmit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Maka nyuwun pangapunten. Kita masih punya celah hadirin untuk kemudian mensyukuri nikmat-nikmat Allah yang kebanyakan orang itu lupa. Kalau gersulo itu nyuwun pangapunten dipegang oleh mereka yang notabene secara keilmuan agamanya kurang, maka gersulo itu menjadi tidak ridho. Jalur vertikal naik ke atas kepada Allah Subhanahu wa taala mboten enten. Sing enten napa gersulo. Dalam artian sambat. Lho Pak Ustaz. Napa mboten pareng menungso niku sambat? Ya pareng. Tapi sambate menungso itu ketika dhewe itu secara keilmuan tataran agamine dhewe pangapunten. Menengah ke bawah gampangipun utawi tafaqquh fitinya kurang misalnya. Maka gersulane dhewe menika gersro kepada makhluk. Ini yang mboten pareng. Sing dipanangkan menika pripun? Gersula itu adalah wajar karena dengan gersula telah muncul sebuah doa. Leres mboten? Muncul sebuah doa. Mboten enten manungsa ingkang dhewe niku teng donya niku gak enek gersula gane. Sing ketoke apik, golek ana aja. Pangapunten hadirin, mungkin panjenengan
melihat salah satu dari sebagian kita, gampang ngasih pun jenengan mirsani bapak kepala gaban, bapak kepala ini kudu pinter gitu, cara ekonominya bagus, secara keagamaannya bagus, kali garwani pun saya. Niku lah menurut pandangan panjenengan. Anten boten sing sesuatu hal sing digersurane kali bapak. Suatu ketika lah tersembunyi lah niku sirah ora diopo critane teng jenengan gitu. Barawus dhewe kata sahmiru yo. Artosipun napa? Gersula itu adalah satu hal yang wajar, tetapi gersula yang tidak diperbolehkan itu adalah ketika awet itu gersula terhadap makhluk, tetapi gersula yang bagus adalah gersula kepada Khalik. Matang sendek ini dalam Allah Subhanahu wa taala. Hadirin para ustaz yang kata sah Allah hormati. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niku nabi alhamdulillah. Salawatullah wassalamu ala khairil anam. Salawat beserta salam teruntuk junjungan kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladzi turja syafa'atu fi yaumil qiyamah, dan semoga kita termasuk golongan umat yang besok mendapatkan pertolongan syafaat di hari kiamat. Amin. Allahumma amin. Ibu bapak semua kami hormati. Pertama matur nuwun sanget kula dipun timbali malih dhateng MTS Negeri 1 Sragen mriki. Arep ngomong MTS 1 Gondang pun salah ini. Sekarang sudah malah menjadi MTS Negeri 1 Sragen. Pertama saderengipun estu nyuwun pangapunten kehadiran kami sekalipun sama Pak Haji Basori Jaturi karsan pun ngaji, tetapi niat kula estu mboten ngaji. Sebab mungkin niat kula ngaji niku dadak malah dados mboten trep lah, mboten kurang trep. Karena teng mriki niki Mbah Yai wonten salajeng nggih senior-senior guru-guru kula sedaya dateng mriki sedaya. Wonten Bu Nur, Pak Basori, Bu Dwi, Bu Anti dan sedaya menika guru-guru dalem. Ingkang notabene kok kula ngaji mangke mboten pas, mboten trep. Kula tak nyuwun pangapunten tak dados silit pitik kemawon. Dados napa? Silit pitik. Sing mugi-mugi mawon, sing mugi-mugi kemawon silit pitik niki mangke medalipun menika mboten medal telek pitik. Tapi mugi-mugi yo enek medal ndoke. Mau sapa liyane ana metu telek pitik ya ora apa-apa lah, tapi muga-muga salah sithik ya ana metu ndoke. Sinaosa yakhrujuna min silitil pitik. Senajan metu saka silit pitik tetapi ndoke ternyata ya ana manfaate. Mila pangapunten mangke jenengan mboten sah nganu wis Pak Rifai ngomong ngene barang apa ya iso nglakoni sebabnya aku silit pitik ngoten mawon selesai. Hadirin para bos yang katan sahmidullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala khalilina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Iki kok latihan dadi wong cedhek-cedhek kabeh to iki. Yang wong sing paling cedhek dhewe niku sinten to? Man idza dzukrat asma'i lam tusolli alayya. Wong sing paling cetil abkhulun nasabi, orang yang paling cetil, yang paling bakhil itu adalah mereka yang ketika disebut asmaku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam tusalli alayya, mereka tidak mau bersolawat kepadaku. Oh joget cetil, solawat tok sithik wae wong dadak cetil. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngono ah wis padha entuk segene barang itereng iki. Segene apa boten iki. Biasanya rada klonek-klonekan bareng niki kadang bocah mboten mlebet. Ora ono, ora iso tarik saya. Ibu bapak semua yang kami hormati, lawa dipun jawil kali Bapak Basori untuk mungkin mboten sah tamu-tamu siap. Mungkin nggih mboten tamu-tamu niku. Kasih tahu semua. Ibu bapak semua yang kami hormati, kalau tak ngelajengaken mawon niki kalau bahasanya gaduh-gaduh betul betul bapak. Kalau tak ngelajengaken mawon apa yang kami sampaikan kali panjenengan Bapak Kiai Haji Dr. Andes Nur Kayat MSI kaitannya dengan waktu Bapak Ibu. Beliau di awal menyampaikan bahwasanya kita hidup di dunia menika kontrak. Jenengan pirsa kontrak awake dhewe napa mboten ya? Nate pirsa kontrak awake dhewe napa mboten? Setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, nate ya mboten. Betul nanti kita nggak pernah ngerti kapan kontraknya kita, karena kalau kita berkontrak itu pasti seharusnya kita tahu kontraknya waktunya kapan. Ibu bapak semua yang kami hormati, satu hal yang mesti memang kita pelajari bersama adalah waktu menikah seperti yang disampaikan bapak tadi, waktu wal asyi dan demi masa. Kenapa Allah kemudian berjanji dengan menggunakan masa? Pangapunten hadirin, betul satek saya deh. Kita tahu bahwasanya masa di dalam ilmu nahwu pun juga dikatakan bahwasanya masa menika antun 3. Di dalam bahasa Indonesia juga dikatakan bahwasanya masa itu juga ada 3. Wonten sing fi'il madhi yang kemudian masanya adalah masa lampau alias adalah masa lalu.
ada fi'il mudhari yang kemudian masanya ada fil hal mustaqbal sekarang, dan ada masa yang akan depan, masa yang akan datang, atau bisa disebut sebagai masa depan atau fil mustaqbal, adalah sesuatu yang akan kita hadapi. Ibu bapak, pangapunten, kita memang mesti harus bisa belajar tentang masa bapak ibu. Niki kula lajengaken kalian kang dipun ngendakaken bapak kalau mau. Ketika urut tinurut, sebenarnya manusia menika datang dunia menika mampir mawon. Jenengan pirsa mampir mawon. Pada dasarnya kita sebenarnya bukan penduduk dunia. Pada dasarnya kalau telah panjenengan menika penduduk swarga, penduduk surga. Kita itu sebenarnya adalah penduduk surga. Oleh karena sebab mbahnya kita, Mbah Adam menika kagungan salah, terus kemudian kita mendapatkan konsekuensi baru diturunkan ke dalam dunia. Pada saat manusia belum tercipta hadirin, ada masuk ke dalam namanya adalah alam roh. Dari alam roh itu kemudian Allah Subhanahu wa taala meniupkan roh itu kepada janin, bakal janin. Wa nafakha fihi ruh, tepatnya adalah pada saat tiang sepah kita menika ngandut dinten ulang. Hah? Ke 9 bulan, wah tenang. Hah? 420 hari. 120 hari menika pinten bulan, Bu? 4 bulan tepat. Terusnya wa nafakha fihi ruh. Sesuai hadis Allah itu menentukan roh kepada janin itu umurnya adalah 4 bulan. Mulanya corot yang Jawa namanya mapati. Milane pangapunten tiyang mapati menika nek jaman riyin didamelke bojo barang. Iki nyumpang ten iso Bu. Mbok ra patek muni. Agak nggih mik. Ora error. Enggak aku nih ora error. Mau baterai perlu dadak kadang-kadang lho Mas. Fanafakha fihi ruh, maka ditiupkanlah roh itu pada masa 4 bulan. Niku mboten saged sampun Mas buka buri. Ditiupkan roh di 4 bulan niku. Di masa janin menika nyuwun pangapunten manusia masa niku masa nyaman. Mila teng alam niku namanipun alam rahim. Alam rahim atau disebut alam rahim. Kenapa kok disebut alam rahim? Sebab yang berikut alam kasih. Boten enten permusuhan, boten enten rasa-rasa gak enak, Bu. Rasa-rasa janin ora enak. Tapi kemudian ketika waktu kalau telah panjenengan alam rahim menika terbatas dan kita tahu 9 bulan gampang niku. Mapati terus kok teko 7 sasi jenenge mitoni, terus 8 jenenge 8 nek sama jenenge nglarani, sama nglarani. Sok loro kae. Nah, pada saat kalau telah panjenengan sedaya keluar dari alam roh masuk ke alam rahim, keluar lagi pindah alam. Ju'ilal 'abdu ilal intiqal. Allah itu menciptakan manusia, menciptakan seorang hamba itu kecuali hanya sebatas berpindah-pindah kemawon. Saka alam roh mlebu alam rahim, nang alam rahim karepe awake dhewe mboten pengen pindah, mboten pengen pisah. Tapi akhirnya ya tetap harus berpindah. Mosok ning alam rahim kok bojo ngasih 2 tahun niku lho ya bubrah niku lho. Bubrah perkakase, bubrah sing ngandung mosok metu langsung brimosen. Lah ya bubrah niku lho. Perkakase terus koyo ngopo lah.